ja ma arvan, et ta saab finaali. Ma loodan, et ta jääb ikka esi 15. Ta ei olnud mu lemmik lugu. Minu arust oleks pidanud võitma Stefan, sest tema lugu oli minu arust kõige ägedam. Ma näen, et ta võiks kuuluda esikümnes. Ma arvan, et see on parem kui mis meil viimased paar aastat on olnud. Ma arvan, et kui hästi läheb, siis ta jääb kuskil esikümnesse. Finaali kindlasti loodetavasti saab ja kui väga hästi läheb, saab esikümnikusse. Ma esimest kohe julge prognoosida, aga minu arust kui lava peal pange ei pane, siis võib ta jääda kümnesse, kui mitte viisikusse. Ma arvan, et sõike tubli 6-7 koht on Victor Crowney liikka taskus. Top 3. Väga hea lugu. Ja soovin Victorile õnne ka. Ma arvan, et finaali ta pääseb ja see on juba minu jaoks saavutus. Keskelt ette poole ikkagi. Storm on selline tormiline lugu, see võidab südame kähku. See on, võidab südame väga kähku. See on selline, annab lihtsalt hea lataka sulle ja siis see meeldib sulle põhimõtteliselt esimesest korrast. Aga sellel laulul on see viga, et see väsitab kähku ära. Isegi sinna esi 15. kuskile. Arvan, et ta võiks jääda 7. kohale. Äkki finaali ikka pääseb, aga võib-olla sinna päris ette otsa seekord ei juua. Victor kindlasti võidab paljude naiste südamed, aga kui paljude seda me veel ei tea? Esimeseks? Oleme ikka positiivsed.